What is Sigma boy? Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Sigma, ay gosh. Sigma boy, Sigma boy. Ito. Try umakyat dito. Tung. Mama, lalabas si Coco. Ay, nagnam. Ano ba? Kesha, naglinis na. What the Sigma boy? Sigma boy. Sigma boy. Tasarati tanggadusis tanggadasatoy. Sigma boy. Kesha! Sukan tira sarori. Sigma boy. Sigma boy. Sigma boy. Tapos kita. Where of that? Die. Dust. Power on. Bluetooth mode. Tignan mo nga yung kung ano yan sa ilalim. Kung may gamit open. Sigma boy. Gugulat ako eh. I want to go this one. Kain ng kalbaw. Tunti. Tuay, kain ng kalbaw. Bluetooth connected. Ang pangit ko. Inang kilibig. Ay, Sigma boy. Sigma boy. Sigma boy. DSR tayo. Sigma boy. Sigma boy. Sigma boy. Sigma boy. The pinchuling or yung kasi nito. Pinchuling or wait, 1v1. Drop. It's not dropping. Even this is not dropping. Nagugulat ako kasi. Mataas ka na kaya, no?
Ayun. Sigma boy! Sigma boy! Sigma. Baka gusto mo na may baba dito isang electric pa na eh. Kinisisos. Multo ka pala, Sigma boy. Sigma boy. Hindi ka kasi kumain. What Sigma? Sa... Kesam City. Ito na lang, Kesam City. Tutu, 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 tutu. Play. Ama kayay. Ama mo siya doon. Surprise. Diniwapin ko na kasi wala tapos yan. Binit ayo. Sige, tapo. Kuku. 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 Kakamela. Noblon. Noblon. Wala na ako sa gusto. The Sigma boy. Di ba sabi ko, unahin muna yung ano, mamayang gabi pa naman yun eh. Unahin. Ayun o, ayun ang kanina sabi ko, papakuluan o. Parang magpakuluan yun, di naman kastit ang kaldero eh. Alin? Pagkas ka ba yun? Lagi. Yung may gastas tapos may gravy na mangga.
Tornico. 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 I'm Tornico. Huwag mo may cute. Or. Matami sobra. O, di ba may Parang gusto ko kainin agad yung amoy. Mama, di mo alam may ano dito. Donut. sabi mo kayo. Okay, Arthur. Kailangan mo muna yung macaroni. Ayan nga dito, ilang salakan yan. Pangin mo. Huwag mo itapon yung sabaw. Ako lalagay. Sa mangkok. Kakain ako. Pautos eh. Kung may katulong ka, naku, kawawa sa'yo katulong. Mayaman ka. Siguro mo ganyan na. Sabi nga din. Kundiwal.
the gum. The 3. Yes. What can we put there? I'm fine. I don't lose my mind. I don't need your dumb distraction. I don't abstraction. I'm fine. I don't lose my mind. You will need the satisfaction. I don't abstraction. I'm fine. I don't lose my mind. Hey, we are. Ooh. 3, 2, 1, go. Blink. Gusto ko mag-rapalin kami ni Wen. May repel na dito. Then up the stage and fine. I don't lose my oar. Lumapit na kayo sa stage. Irarap yun. I'm fine. I don't lose my oar. Not better.
Sabi!
The or by